Aho kan caah zongah a ṭha zungzalmi kan Pathian min thangṭha ko seh. CBMC hi sikan nan ngei tuk i caan hman zong nan thiam tuk caah hin caan hman zong hi ka ṭih pah. Kan evangelist pawl hi Thiang Thlarau hruai ning in kan kal kan ti cuahmah ko zongah thi le san nungmi kan si caah caan hman zong hi kan thiam lomi tampi. Kha caah khan cun khatlei kam ah Bawipa nih hei kan zaangfah ve caah suimilam 2 tiang hna thawngṭha a chim khomi kan si. Cucu Pathian zaangfahnak si ko. Nan hngalh ciomi si ka ka pastor pawl nan hngalh tuk lai. Bible hi doctor degree nan ngah zongah kan ngah zongah Thiang Thlarau kan hruai lo ahcun chim awk ṭha lem lo Pathian bia hi. Nan si cio ko la. Bible hram thawk dong tiang thiam hmanh u law thawngṭha chim a dir u law Thiang Thlarau hruai lo ahcun chim awk ṭha lo. Cucu a tongmi nih hngalh si. Ka hei chim duhmi cu Bawipa nih hei kan zaangfah ruangah chim ding ah kan pek kan chim tikah hin kanmah lei kap ahcun Thiang Thlarau kan hruai a tak kan thawt tuk ko nain a ngaitu lei kap nih nan ngaih khawh ti lo ahcun thawngṭha kha hmual ngei ti lo. Cucaah cun nanmah lei ngeih khawhnak zong kha van ruah chih cu a hau i cuka zawn te van langhter ka duhmi cu minung hi kan kanmah nih bia kan khiahmi chungah kan nung lengmang caan tampi ahcun na thinlung kha nangmah nih ri na khiah cang hnu ahcun na khiahmi pin zeihmanh cu a lut lai lo. Tahchunhnak a thawngṭha kan ngeih tikah nangmah nih suimilam cheu ti a ri na khiah cang hnu ahcun suimilam cheu pin kha zeihmanh na ca hmual ngei ti lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih a herh na ti zat in rak ka hruai ko na ti i unlimit unlimit in na thinlung na chiah si ahcun Bawipa nih nan hruai khawh lai. Chim duhmi cu Pathian hi Pathian a si ko nain a thinlung innka ong ve lomi hna le amah nih ri a khiahmi hna chungah cun Bawipa kal kho bak lut kho bak lo. Khuaruahhar si. Nan ruat bal tak maw? Pathian hrimhrim a si ko nain a nawl a ngai lomi hna sinah Pathian a si kho lo. A nawl a ngai lomi sinah Bawipa a si kho lo. A nawl a ngaimi sin lawng ah Bawipa a si kho. A nawl ngaimi timi cu Bawipa nangmah nawl si ko seh ti bak si ko. Cucu vawlei cung har cemmi si. Vawlei cung har cemmi. Le cu langter ka duhmi cu tuchun zong ah hin zaangfah kan nawl ko hna ka thei lo. A si khawh chung in fimkhur deuh i ṭhut zong kai zuam lai, thi le sa zong in fim kai zuam lai, thlarau lei hruainak zong in kal kai zuam lai le rak ka ngaithiam te u law a si khawh chung in caan ziat ning ka pek ti zong cu a har ngai la dah ka ti. Suimilam nihin chantiluan kan zoh si ahcun kan pastor te nih suimilam cheu pin hi cu ti leng kha si tikah khan har ngai. Le kei ka dirhmun cu pahnih a si tikah suimilam cheu cu cheu thum chung cheu khat lawng cheu tikah khan crusade tuah zong si fawi lo voi khat te a si hoi la le ti hin chim lo hlau ka ṭhut law ko la ka ti. Kai lak lo tuk le CBMC cu mipi hruai ning a kalmi nan si caah khan mipi lei ka van zoh deuh lai i na mit au zong ka van zoh chih te lai i nan thinlung nan pek khawh ti lo ahcun a dih lo zong a ka rak ṭhu te ko lai timi te kha ka van chim cia. I nan thinlung nan pek khawh si ahcun Thiang Thlarau fimnak ka pe selaw herh ning in nihin te cu pei Bawipa kan zaangfahmi si cu kha ca kan lungsau thinfual zong in ka ka luan deuh sual si le rak ngaithiam te u ti kha ngaithiam ka van hal cia hna. Ke zong fim ko na zong ve ko lai mu. Hallelujah. Tha zungzal mi kan phian min tha ko min thang tha ko seh. I CBMC cu USA ka phanh cangka in hi Khrihfabu chungah ka rak ṭhutdirnak a si. Keimah ka nun tu kha van langhter ka duh. CBMC cu atu Khrihfabu member ka la lo. Le CBMC zong hin member ka si ka ti ngam fawn lo. Zeiruangah membership responsibility kha ka ngei lo. Member pakhat dirhmun in ka rian pakhat in ka ṭuan lo caah member kai ti kho lo keimah te cun. Sihmanhsehlaw nanmah nih Khrih ruangah member dirhmun in ka zoh caah kai lawm ṭhiamṭhiam, kai lawm ṭhiamṭhiam. I ka langhter duhmi cu keimah lei kap dirhmun cun ka dirhmun a phan lo. I chim duhmi cu CBMC dirhmun cu keimah hrimhrim nih ka tehmi a si i CBMC hin ka rak i zuam taktak. Cucu Bawipa na hngalh. Cucu ka thi le san kai zuammi lawng te a si. Farasi ka rak ṭuan CBMC ah hin. Farasi ṭha taktak ah ka rak tel ve CBMC ah. Farasi ṭha taktak ah. Cu Farasi ka rak si lio ahcun zuamnak cun ahohmanh kan zuam dih hna Khrihfabu ah hin. Cucu zuam ka ti tikah pakhat le pakhat tei i cuh kha si loin mah pumpak zuamnak kha ka chim duhnak si. Ka rak i zuam taktak. Ka tha a rak ba taktak. Ka duh a rak fak tuk. Atu hin atu ka nau le ve ta cha sukul ka chimmi hna mo pe mo te te yang in an ka hmuh thiam lo caah an rak ka huat dih. An rak ka huat dih. Ka hngalh ko ka kha ka hngalh ko. Ka hrut lo. Ka hrut lo. Thil sining ka hmuh dih. I hruaitu kan pale tiang nih an ka huat fiang te ka chim ahcun. Zeruangah an ka hmuh piak thiam lo. I amah lung ai rinh ti an ka ruah. Oh an mawh lo, an mawh lo. Lungrin zong a lo ngaingai ve. Ka si pah fawn ko. Zeicahtiah biatak ka hmuhmi, keimah nih ka hmuh ning kha kei cu ṭhat a dirpimi ka si. Keimah nih ka hmuhmi timi sullam cu ka hmuhmi kha a hmaan ka ti lo mu. Sihmanhsehlaw ka hmuh ning kha Bawipa nih a ka thlen hlan cu a dongh tiang a dirpi ngammi ka si. Cucu nihin zong ka dirhmun si ko. A dongh tiang ka dirpi ko la. Nihin ah Lai miphun nih a ningpi in ka doh hna seh bibi ka chia lo. Zeirong ka zumhmi pa ka hngalh. Ka zumhmi pa kai fiang bak. Bible hi ka rel sawsawh lo kei cu ka rel taktak. Ka rel taktak. Zeidah Bawipa nih a ka cawnpiak? Zeitindah nung seh ti a ka duh? Minung hmai minung seh ti a ka duh? Amah hmai minung seh ti a ka duh? Asilo amah ta maw ka si minung ta dah ka si? Minung nih man ka thangṭhat lai, amah dah ka thangṭhat lai. Nihin ah ka nunnak a ka neitu hi minung man si keimah, ah Bawipa dah a si. A ka cawmtu hi teh minung man si, Bawipa dah a si. Nifatin te ka thaw a ka petu hi minung man si, Bawipa dah a si. Nifatin te a mithmai ka zoh dingmi hi minung man si, Bawipa dah a si. Cuti ka ti tikah minung hoi zei rel lo khi si loin ka thinlung nih hin aho khi dah biapi a chiah lai? Ka thinlung nih hin aho khi dah a upat lai? Ka thinlung nih khin aho nawl dah a ngeih lai ti kha keimah nih ka si khawh tawk in ka kawl ve. Cucu ka dik ka ti fawn lo. Minung cu kanmah hmuh ning pin kha kan kar kan hlang kho cio lo. Kanmah nih kan hmuh khawh tawk cio kha kalpi kha a si ko. Sihmanhsehlaw kan hmuh ning cu Bible in zoh chih lengmang a hau. Ka hmuh ning hi Pathian hmuh ning a si maw? Ka ruah ning hi Pathian ruah ning a si maw ti kha zoh chih lengmang a hau. Cu bantuk zawn te ahcun caan tampi ahcun Bible timi zong cu kanmah hmuh ning lawng in thil kan kalpi sual ahcun Bible hi thihnak si cu. Bible thiang si cu. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a kan hruai lawnglawng nunnak kan phakpi cu. Nunnak phan kan timi cu Jesuh Khrih nun kha si cu. Jesuh Khrih nun ngeih kha nunnak phan timi cu si. Jesuh nun phanh kha a biapi tuk. I cucaah ka zawn hin Pathian bia kan zapi kan theih zungzal mi cu Jesuh nih keimah cu I am the way, the truth and the life. Except through me, no one can come to my Father, not heaven. Keimah sin ti cun ti vancung nan phan lai lo ti bak lo Bible ca. Ka pa sin nan phan lai lo a ti. Cucu zong cu tlawmpal te van ruat ṭhan hna usih. Zeiruangah caan tampi cu Pathian sin phanh kha i tim lo dawkaw vancung phanh kan i tim cu. Pathian sin phanh lawnglawng a ṭial Bible ca hin. Bible sin lambi a kal tuah u, nunnak a phanmi lam cu a bi, a kutka a bi a si. Hell a kalmi lam cu a kau i mi tampi nih an zulh a ti. Kei cu mi tampi sin kal bal lo ti tik hmanh ah ka life ah. Ka ngakchiat tein mi tampi sin kal bal lo. Keimah nih ka zulhmi lam te ka zul peng. Cucu atu zaka hin a van chim cang kha. Ka ngakchiat tein I am totally different. Hoi ka ngei lo. Keimah tein a nungmi ka si. I ka langhter duh bikmi si Bawipa nih a rak ka tuah caah si ko. A rak ka tuah caah. Zeiruang ah amah caah ka thleidan ka ti lai. Minung cu an ka hmuh ning kha phun dang sek lai phunphun in. CBMC ka rak um lio zongah tampi an ka hmuh sual ko. Zeiruang ah kai kom lo zapi he. Ka hawi le tampi ka ka thangchiat a si lo. Ka rianṭuan hawi pawl bia an ding pah. Babi khun tuah pah, nuam tein kal pah, biaknak le pe taktak. Sihmanhsehlaw an pumsa duhnak an tlolh ve hlei lo. Ngai mu. An pumsa duhnak an tlolh lo, biaknak rian an tlolh bak lo. Sihmanhsehlaw kan pale nih cun biaknak rian an tlolh lo caah thangṭhat an tong. Asinain kei cu Pathian hmai ka nung, ka tling ka tel lo phone in. Cucaah an sinah kai tel lo, kai tel kho lo. Zeitindah an tuahmi ka tuah ve lo cu kai tel khawh lai. Cucaah keimah tein Bawipa nih a ka cawnpiak tikah an ka hmuhsuannak tam tuk um. Ni na nan hngalh dingmi cu hawi duhnak nai hrawm lo ahcun minung tampi nih hmuhsuan la fiang te kan chim. Bawipa nawl na ngaih bak ahcun na minung hawi nih zei nan ret ya lo. Bawipa nawl na ngaih ahcun. Zeiruangah minung ruahning le Pathian ruahning ai khat lo. Minung hmu le Pathian hmu ning ai khat lo. Minung tah ning le Pathian tah ning ai khat lo. Minung nih cun chunglei pakhat man kan hmu lo. Minung nih hin. Lenglei lawnglawng kan hmuh khawhmi si. Tutan hi ka ah ka ko ka nu le hna nan i dawh tuk. Leng nan dir i soi awk nan um bak lo leng cun. Nan thil thuam ai khat dih. Ai dawh tuk. Hla nan van nan aw ṭha dih. Sihmanhsehlaw keimah hmuh ning ahcun perfect. Nan Bawipa nih cun ai dang cang. Bawipa nih nan lungput vialte hmuh dih tu hi. Kei cu thi le sa ka si caah thi le sa kan zoh hna. Cucaah khika zawn te hi Farasi ka rak si lo ahcun CBMC na ka hngalmi nan um si ahcun nan ka hngalh ko caah keimah hi lenglei sikan a ngei taktakmi pa ka si ti cu nan hngalh ka zumh. Ka ngakchia tein sikan tang a ṭhangmi ka si i sikan cu ka nun a si. Ka ca sikan um lo fiang te ka chim ahcun ka ca sikan um ka nun bak ka si ko. I ka langhter duhmi cu kha bantukin ka nau le zong si ve hna seh ti kha ka rak duh i cu ka duhnak a fakmi ruangah khan caan tampi cu an rak tuar tuk, an rak tuar tuk. A fawi lo, a fawi lo. Zei ruangah? Keimah bantuk si hna seh timi cu vawlei cung a si kho lomi thil ka rak si. A si kho lomi kha siter ka rak timh hna. Cucaah an re rak thei, an re rak thei. Zeiruangah minung kan timi cu zalon in nung kha kan duh tuk. Cucaah nihin ah mi vialte nih democracy kan duh tukmi zeihmanh si lo cu. Kanmah duh ning in nun kan duh ca si cu. Democracy nih cun nangmah kha right an pek dih. Na duh ning poah nun khawh si democracy ah. Vawlei cung a ṭihnung cemmi democracy. Pathian pennak a co lomi caah cun. Human right kha court right le human right are totally different. Court right timi cu nangmah right kha a dih bak. Amah bak nih an uk lai i amah nih a chim ning a ṭhu lai, a chim ning na dir lai, a chim ning na kal lai, nan duh hrimhrim lai lo mi zeihmanh nih. Cucu ka cu a nungmi ka si mah he. Cu ruangah ka hrut ko, bia ka chim tikah minung duh ning bia ka chim lo caah an ka hmuh sual zungzal. Mi zei rak kan ti an ruah. An hngalh lomi thil tam tuk um. Bawipa a ka thlahtu le a ka ngeitu pa nih chim a ka ti ning ka chim caah an lung a fak sual hnga maw ti ka ruah tuk lio ko zongah aho naw dah ka ngeih deuh lai, minung nu ka chim lai, ka pa tu nih ka chim lai timi biakhiahnak chung tu ah khan Bawipa duhnak kai thim ruangah minung huat ka co lengmang mi cu nan hngalh dih, Bawipa nan hngalh ve. Zeidah ka chim duh bikmi si? Cuka zawn te ahcun kan lam van zoh cio hna usih law, nin kan i thimmi lam hi kanmah seremnak in maw kan kal maw, Bawipa duhnak dah pakhatnak ah kan chiah i Bawipa hruai ning kan kal timi cu nanmah nih van i tah cio ko u, nanmah dirhmun cio tein. Cucaah tu chun ah a tlangpi bantukin Baibal ca ka van lai i Jesuh Khrih nun in ai thuammi lawng nih Pa sunparnak an langhter timi ka chim la. Jesuh Khrih nun in ai thuammi lawng nih Pa sunparnak an langhter. Cucu Jesuh Khrih nun i i thuam cu zeidah a si timi kha kan pemh khawhnak hnga ding caah nanmah tlangtar lila ah ka van zoh tuah la. Hebrew 12:2. Let us fix our eyes on Jesus. Not human being. Minung minung thinlung ah khan nan mit kha, nan thlarau mit kha, our eyes timi hi nan mit si lo hi, nan thlarau mit si mak ah hin Hebrew nih ṭialmi hi nan theih a hau. Nan thlarau mit nih khan a ti, Jesus, Jesuh lawng zoh seh a ti. Minung zoh hlah seh a ti. Jesuh lawng zoh seh a ti. Cucu na dirhmun si maw? Nan ka i sapi sin nan tar ṭung i nan nun lo a si ahcun Farasi nan si. Kan lai mu? Hi nan tlangtar tung ah bia dawh dawh bia ṭha ṭha kan i ṭial ṭung i nan nunpi lo ahcun Farasi nan si. Nan nunpi lo ahcun. Bible ca thluak i memorize tuah sawhsawh i midang cawnpiak sawhsawh hi Farasi a si. Cucaah Jesuh nih timi cu Farasi hna cawnpiaknak hi ngai hna u a ti. A mak taktak. An nun ti lo. An cawnpiaknak ngai u ti cu. Nihin a Khrihfabu ah hin patak kan i cawnpiak cu. Sinain kan nun lo cu, kan nunpi lo cu. Kan nunpi lo cu. Cucu nan hngalh dih, nan mah nih bi ko u. Atu thla kan sa cu mu. Kan le sakmi a ṭhat khawh ning cu. Bawipa na dawtnak hi cu zeihmanh kan ṭhen khawh lo kan ti cu. Inn chungah cu dawtnak kan hman ṭung lo. Rian kan ṭuannak ah cu dawtnak kan hman ṭung lo. Tuak u. Ziah nanmah le nanmah nan i hlen. A fak tuk lo maw? A fak tuk lo maw? Minung nih hin thiam in cohlai na nain minung thiam conak cu pakpalawng si. Nothing. Nangmah bantuk minung nih thiam in comi khi ngai u ka dawtmi kunau hna, minung hi zuri le zuri khi na theithiam tuk cu. Zuding le zuding khi na mu bal lo cu ka kawi ne ti cu. A chambaumi minung le minung hi kawi le dua kan si cu. Kan duhnak ai khat cu, kan hmun ai khat cu, kan ruahnak ai khat cu minung le minung cu. Cu kan i theithiam biak tuk cu. Kan nih minung tampi cu kan minung hoi an kan theihthiam piakmi ka ka lunghmuih tuk cu. Kan pastor te theihthiam le bang cu Pathian theihthiam ah kan ruah. Nan an khamh la lo. Evangelist nih kan khamh hna la lo. Biatak lawng nan khamh la. Biatak lawng nunnak kan pek lai. Keimah zong ka si ko, keimah zong. Biatak lawnglawng nih a ka luatter lai. Biatak lawnglawng nih a ka nunnak a ka cawm lai. Biatak lawnglawng nih hin zungzal na a ka phakpi lai. Keimah zong, keimah zong. Cucaah tan sin i bia ka chim tikah hin biatak a si ahcun biatak na luatnak an pek bak ko na la. Zeitikah a nawl na ngeih tikah chimmi biatak kha na cohlan i na nunpi ahcun luatnak an pek hrimhrim lai. Zei bantuk luatnak? Nangmah hmuhning, nangmah ruahning, nangmah tining chung luatnak an pek lai. Khoika dan phanpi lai? Jesuh hmuhning, Jesuh ruahning, Jesuh nunnak chung an phanpi lai. Nangmah nunnak chung an luatter lai. Cucu luat timi cu si. Luat timi cu si. Zeiruang hika i minung vialte ṭhumi kan hmun ai khat cio lo. Kan ruah ai khat cio lo. Sihmanhsehlaw Jesuh kan kan hmuhning vialte kaltak usih law Jesuh hmuhning i hrawm hmanh usih kan khat dih ko la. Chungkhar vanram cu mah khan um. Chungkhar vanram timi cu nangmah duhnak, nangmah hmuhning a fawinak ka chim si cun vawlei cung a har cemmi cu mah hmuhning kaltak a si. Vawlei cung a har cemmi. Zeiruang dah har tuk? Kan minung hi aw, kan hmuh ning cio hi a ṭha tuk cu minung hi. Cucaah mi pakhat khi a hmuh ning zeirel lo a celh bak lo. A celh bak lo. Cucaah nu le va kan i sik lengmang mi hi kan palh ruang a si lo, kan hman tuk ruang kan i si peng. Zeiruangah nangmah hmuh ning ahcun na hmaan tuk zungzal in midang an palh peng la nangmah na hmaan peng la ka kha Farasi nan si. Hika zei dum ka ka hngal bak lo. Farasi zeizah dum cu ka hngal lo mu nangmah te rak zoh ko. Farasi ka si ma si lo ti cu. Keimah sau tuk te ka rak si cu. Keimah perfect bak rak ka mu. Zeimah minung tang kha zei ka rel ciam hna lo. Minung hi kan rak si dih kan ne chia he. Zeihmanh kan si lo kan ti ko lio kan rak i uah dih kan rak i phorhlaw dih kan ruam rak kai dih nawl pakhat kan rak ngai cio lo kanmah lung kan rak rin dih keimah hmuh ning a dik mi keimah ruah ning a dik mi ti kan rak ngei dih cucu kei ka ne chia si nak mu nan si ka ti ri lo cucu kei ka rak sining biaknak chung ka rak um lio cucaah hi ka mote pon na rak theih dih kei sun hin rak a kal pengmi ka si US ka phanh ka tein Ka lio le bang cun ka hawi le pawl nan rak pem kho lo i pastor mo nai rel ka ti sui ka hruk hin. Cu kan rak niam ri US kan rak phan hin kan niam tuk lai mi cu. Phun dang ka ruat thlau kei Bawipa na ka zaangfah i ke Mithla siang ka kai Rangoon ah siang ka kai ka khi Mandalay siang ka kai tikah khan thil tam tuk ka rak hman mi um. India zong ka phan Thailand zong ka um Guam ka phan ri tampi ka rak ton mi um ka rak envet ngai ngai cang vawlei lei cun. Cucaah lenglei nun cu ka rak pemh tuk. Suit he special in biakinn ah ka rak ra. Asan Bawipa na zaangfah hna le suit cu kan rak thiam cio. Kan zapi tein ah he tu ne dawh bantuk tein kan rak dawh. Cu kan kan nan rak zul ve na si cu. Atu ah phun nak ruat hlah mu. CBMC Chin Baptist Mission Church. Keimah nih ka hmuh ning ka chim lai cu ka pa rak ngaithiam mu. Ka pa rak ngaithiam mu. CBMC hi nan function ka zoh, nan rianṭuan ning. Keimah nih ka hmuh ning si, ka palh kho men mu, ka palh kho men cu. Nan function, a function ka zoh. A function ka zoh mi cu ka upa ko siang sinong ka ti. CBMC nan rianṭuan ning ka zoh lengmang le ECCC nan si ka ti. CBMC nan si lo ka ti. Zei thla si sullam ah ka ti le ECC cu Excellent Chin Community Center. Excellent Chin Community Center. Cucu nan function tiah ka hmuh keimah nih cun nan rianṭuan ning. Minung hi min ṭha ṭha kan i bunh ko lai nain kan nun kha a biapi deuh cu. Kan min kha a biapi deuh si lo cu. Zaangfahnak tein rak ka ngaithiam law tutan cawk cun ka min hi a ci an ci ah tuah u. Ka min lo kau ti hlah u. Respect nan tuah hau cu. Ka thlen cangmi min hlun nan kauh peng si ahcun cucun zei rel lo ti si cu. Phun na ka ruat hlah aw. Kan theihthiam ko hna. Zeidah har tukmi um ṭhial Joshua cu. Cucu nan za khawh lo. Cucaah zeidah ka chim duhmi si Mawte nih thawngṭha rak chimmi atu tiang nun a ka cawm bak tu um. Get out of your comfort zone. Cucu ka ṭhannak taktak ah ka hmanmi si. Atu hi ka ṭhang taktak. Zeiruangah kei cu ka comfort zone ka um lo. Ka comfort zone ka kaltak thluahmah. Zeidah ka tuah rih? Paradigm shift ka tuah. Paradigm timi cu hmuh ning atu chung ah ka lut thluahmah cang la. Paradigm shift. Paradigm timi cu the way you see the world. The way you see God. The way you see yourself. Na hmuh ning kha vawleipi na hmuh ning Pathian na hmuh ning nangmah na hmuh ning kha paradigm ti mirang nan ti. Paradigm shift timi cu na hmuh ning kha ṭhial. Minung hi kan hmuh ning kan ṭhial ti lo ahcun kan ṭhang ti lo. Atu ah kan nu le hna hla nan sa ka soi lo mu ka soi lo mu. Kan pupa kan i zul usih nan timi khi nan ruat tuk lo caah a si. Kaka cu paradigm shift a si lo. A ṭhangcho ti lomi hmuh ning a si. Zei ruang ah cun ti ka ti tikah i ruah palh hlah u, i ruah palh hlah u, ka nolh ṭha, bia ṭha tein ngai u. Nan duh lo ning in bia kan chim ruangah zei rel um hlah u. Zeidah a chim duh timi kha ṭha tein tuak u. Hlan lo kan pi le kan pupa kha ka upat tuk hna. Hitin bia ka chim cang la. Nu le pa nih hin America kan ṭhu dir hi Laitlang kan ṭhu dir lo hi nan hngalh hau. Khoika dah ka dir ti nan hngalh hau. Bawipa nih khoika dah ka chiah ti nan hngalh hau. Laitlang a kan chiah lio ahcun Laitlang nun nun kha a herh bak. America kan ṭhut ahcun America ṭhut ṭhut a hau. Laitlang ṭhut ṭhut nga lo. Cu ruangah America a ṭhangmi nan fale he an nan karlak ah conflict a um dih cang. Zeiro nan hngal maw? Nan paradigm nan ṭhial duh lo. Nan hmun in nan ṭhial duh lo. Cu can i thaw riangmang le Lai lei a ṭhangcho ti lomi kaltak cangmi nunphung kha kan fale a ṭhang cuahmahmi kha nan cawnpiak hna. Zeitik hmanh an duh lo. Never. Hlan lio i Lai phung i zu kan rak din lio nun kha cawnpiak tu nan fale hi zupu hi um an duh ti lo. Tiah ka chim duhmi si nan paradigm kha nan ṭhial duh lo. Nan hmuh ning hlun kha nan ṭhial duh lo. Nihin Laimi kan chiatsernak ka chim la. Nihin Laimi kan chiatsernak cu khi hlan lio kan kan hmun a rak bit tuk lio i kan hmuhmi phung le lam khi to ko nihin a ṭhangcho tuk cangmi vawlei hin kan nunpi cu ai jai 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 jai. Miphun vialte kha a ka zultu va ser hna u. Never will happen. Miphun vialte zultu na siternak ding caah cun kha Lai miphun sinak in na hmuhmi nih zeitik hmanh ah a hruai hna la lo. Never. A si kho lomi thil si. Nan duh ah voi thong ka tha cam u sala lo. Na hmun in a ṭhial hlan lo paoh, mi hmun a cohlan lo paoh cun miphun pakhat khi rem na duh a si ahcun an hmun in a cohlan piak hrimhrim a hau. Ram pakhat khi thlen na duh ahcun an ram sining khi na cohlan piak bak a hau. Nangmah sining in si hna seh timi cu dictatorship si bak kha. Keimah hmuh ning hmu ve, keimah ruah ning ruat ve timi cu dictatorship a si. Cucu Laimi lungput a si. Laimi lungput. Cucaah kanmah hmuh ning a hmu lomi kha ral kan ti hna. Laimi nih ral kan timi cu kanmah ruah ning a ruat lomi, kanmah hmuh ning a hmu lomi kha ral kan ti hna. Cucu nan palh takmi si. 100% nan ngan. Zei ruangah Bible nan rel lo. Ka u le ka nau hna ka nan sin ka chim cu rak ngaithiam u. Bible nan rel lo. Nan rel men lai, nan rel men lai minung cheukhat cu. Nan rel tik ah hin fawi chim cun nunpi ding ah nan rel lo. Fale cawnpiaknak, midang cawnpiaknak sawsawh Bible nan rel. Nanmah nun rem ding ah Bible nan rel lo. Nanmah nun rem ding ah. Cucu zeitik hmanh ah Thiang Thlarau hruai hna lo. Never. Zeitik hmanh ah the Holy Spirit a hruai Thiang Thlarau hruai hna lo. Thiang Thlarau nih a hruaimi hna cu a nun rem duh ah, a nun sersiam duh ah, Jesuh Khrih nun ngaih duh ah Bible ca a relmi an lungput kha a hmuh tikah Bawipa na duh tuk cang. Cu bantuk lungput cu Bawipa thluachuah pek caah Pathian bia minung hngalh khawh lomi ka Thiang Thlarau hngalhnak a pek hna. Hngalhnak a pek hna. Kha sorry kha ka biak a lei sual la. Cucaah tuzing ah Bible ca ka hnih a rel ka duh. Cucaah fanak ding kau hna sulaw Philippi a ngan pakhat a hme hlei khat tlang hnih ka rel la. I cin ken u ti ka duh zaangfahnak tein. Ka hnih a mu. Le hika nan ta hika rin rih la. Hebrew 12 2 hika rin rih lai. Zeiruangah nan tlang ta nan pemh khawhnak ding caah. Nan tlang ta nan pemhnak ding caah. Pakhatnak ka rel hmasa lai, atu Efesa kha. Oh, sorry, Philippi kha. Philippi pakhat a me 11. Maka zawn ah hin Bible ca verse thum ka rel lai. Bible ca phun thum ka rel la. Pakhatnak NLT ka rel hmasa la, New Living Translation. Mirang ca. Nan nih khalai ca an rel lo, nan lai ca ka rel chih ṭhiamṭhiam la. Hi kan zei ti? May you always be filled with the fruit of your salvation. May you always be filled with the fruit of your salvation. Timi cu na khamnak theitlai khan khat a ti. Khamnak Bawipa na khamnak an pekmi theitlai ti. Khamnak theitlai timi khan na zoh cang lai. Jesuh nin thawm ka timi ka mu. Na khamnak theitlai khan khat law ti. Cucu zeidah a si ti. Hyphen a tuah. Timi cu what is your fruit of salvation timi kha explanation tuahmi si. The righteous character ati. The righteous character timi cu a dingmi nunzia nak si. The righteous character. A dingmi nunzia, a dingmi nunzia. Khoika Pathian thinlung ah. Aho hmai ah Pathian hmai minung hmai si lo, minung hmai si lo, minung hmai si lo. The righteous character produced a chuahtermi a chuakmi te zeidah chuah by your life, sorry, in your life na nunnak ah khan ti a dingmi ziaza a rak chuakmi in khat u zei bantuk in ho sin in by Jesus Christ. Jesuh Khrih nih an pekmi ti a dingmi nunzia in khat ti bak si ko. Be filled with the righteous character produced by Jesus Christ. Nangmah nunzia an ti lo, Jesuh nunzia na ti. Jesuh a ding cu cu a langhtermi cu miding kan timi hi no one is righteous except Jesus. Ahohmanh kan ding lo. Jesuh dinnak nai hrawm tik lawng ah Pathian hmai an ding lai. Sihmanhsehlaw minung nih na ding an in ti ahcun Jesuh dinnak si lo. Nangmah lei dinfelnak a si. Nangmah lei dinfelnak paohpaoh nih phorhlawtnak a chuahter. Nangmah lei dinfelnak paohpaoh nih judgment a chuahter. Judgment timi cu biaceihnak, biaceihnak. Mi sual kan phawtnak vialte hi kanmah dinnak in a ra ti kha voi chim ka duh. Mi sual kan phawtnak vialte hi kanmah dinnak in a ra. Kanmah dinnak in. Zei ruangah Jesuh dinnak nih mi sual a phaw bal lo zeitik hmanh ah. Jesuh dinnak nih cun mi sualnak kha a ngaihthiam. Sihmanhsehlaw minung dinnak nih cun mi sual a phawt hna, mi a hmuh sual hna, mi kha an sual taktak ko, an sual lo ka ti lo, a sualmi kha sual a phawt hna. Sihmanhsehlaw Jesuh dinnak nih cun a sual bakmi kha thiam a co hna. Hallelujah. Cucu ai khat lomi cu si ka dawtmi unau hna. Innchungkhar ah hin na va sualnak kha na ngaithiam maw? Na nupi sualnak na ngaithiam maw? Na fale sualnak na ngaithiam maw? Ka chim sawhsawh lo. That is what my life is in my family. Cu ka nun a si innchungkhar ah. A ti ri zei ti fo a ti zeicah ti zeidah a tuah ti Jesuh dinfelnak ziaza nih zeidah a chuahpi ti si ahcun this will bring cu nih cun a ratpi lai a ti a ratpi lai much glory and praise to God. Pathian sunparnak le thangṭhatnak kha a pek lai ee ti. Chim duhmi cu ka dawtmi kul le ka nau hna hika hin kan rak ra i Pathian thangṭhatnak kan rak pek cio hna. Ni ni pakhat le pakhat thangṭhat kan ra lo. Bawipa sunparnak co ding ah thil kan hruk cio hna ti ka ruah. Kan lungput cu Bawipa hmu ko selaw. Nihin ah ka dawtnak ti tawnmi cu na daithlang tuk eh. Hlan lio i Farasi Tial Lian Thang atu i Thial Joshua. Farasi ka rak si lio ah khan lenglei kha ka pemh tuk. Ka samat tuk. Hodah ka soi kho CBMC ah? A ka soi khomi ka soi u. Ka rak perfect tuk minung lei kap ah. Lenglei in ka ti bia aw, lenglei in. Ka chunglei cu uahnak na khat. Ka chunglei cu mi zeirelnak a khat. Don't touch me. Hohmanh nih ka tawng hlah ka ti kha ka kal ni si. Tun thei ko ko. Ka dau le pawl. Nan nih cun he zei te le thang zei nan ka ti ko lai ka zei kan rel ve hna lo. Cucu ka rak sining ti bia. Ka rak pheh ding lo cu, pheh ding lo cu. Ka sining sa ko cu. Kha zamanu Pathian hmai a kan nun ahcun thumi um lo. Hallelujah. Minung hmai ahcun thumi a tam tuk. Thumi a tam tuk. Vawlei cungah lih kan chim ciam lio caan cu biakinn kan phan si. Vawlei cungah lih kan chim cio le cem lio cu biakinn chung bak a si. Kan rak ra le kan mirh dih. Inn chung kan mirh nai sai lo. Kan nupi le kan van sin kan mirh nai sai lo. Kan rak ra le na dam maw kan ti le kan i dawh tuk ning. Thinlung a dam tuk mi kan lo. Inn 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 ahcun sivang lawng kan rian. Zai lawng kan rian ahcun nan hmuh dih. Biakinn ah lih kan chim cem. Lih chim ka chim la maw? Lih chim timi cu chunglei a um lomi kha hmurka in chuahter. Lih chim timi cu lungput a si lomi kha hmurka in chuahter. Leng le chung i khah lo kha lih chim. I chinchiah u. Lih chim zong nan pem lo hi. Cucaah Pathian cu biakinn chung um lo. Please. Biakinn chung ah Pathian um nai sai lo. Fiang tuk in Jesuh nih a chim. Minu, Jacob tikhur ah Samaria nu sinah Jesuh chimmi cu minu ṭha den ngai ka bia hi. Hi tlang ah Samaria miphun nih Pathian an rak biak tawn. Nan miphun nih. Judah pawl ka miphun nih Jerusalem biakinn ah Pathian an rak biak. Sihmanhsehlaw hi bia kan chim a rauh hlan ah a rauh hlan ah Pathian a bia taktak mi nih cun ti cang a mak taktak. Pathian hi a bia taktak biatak bia taktak ah cucu ruah a hau. The Mirang nih cun the true worshipper, true worshipper. Pathian a bia taktak mi nih cun ti thlarau le biatak in an biak caan kha ra lio i a ti. Cu tikah cun ti a biakinn taktak cu an pum si te lai. Cucaah Jesuh timi cu hi Jerusalem biakinn hi kum 40 nan sakmi hi ni thum ah ka ṭheh lai i ni khat ah ka sak lai a ti tikah Farasi pawl an thin a hang tuk zei ruangah Jerusalem biakinn kum 40 kan sakmi kan upat tukmi kan ṭihzah tukmi hi maw nangmah Jesuh nih hin ni thum ah na ṭheh riangmang lai an ti le an celh bak lo an cek ne khoi di hna. Nihin Laimi hi biakinn upat tukmi kan si. Nan pum hi zeihmanh nan rel lo. Nan pum biakinn zeihmanh nan rel lo. Thinhan nan nan khahter. Hika ni uahnak nan khahter. Mi zeirang nan nan khahter. Mi sual phawt nan nan khahter. Mi ṭhat lo nan nan khahter. Na ma ṭhan zau ko. Fiang tak. Fihnung tak. Leng cu kai dawh tuk. Leng cu kai dawh tuk. Leng zong tuk. Cucaah ka langhter duhmi cu kha ti ka keimah zong Farasi ka si leng lei ka rak dam tuk lio ahcun chung lei ka hmu kho nai sai lo. Atu Bawipa na van ka zaangfah le chung lei ka van zuan hnawh ciammam le leng ka dai thlang ve hoi cang. Ka dai thlang le ka dawt ni ka ti le ma. Atu ka van hruk tawn mi hi ka dawt ni ka ṭamh mi si. Ka dawt tuk mi ne. Kei cu kan nu hi ka dawt ka ti le mu. Atu hi cu ka dawt timi thluachuah ka co tuk cang le Bawipa na ka zaangfah tharmi cu ka bawinu te ka ti. My queen. Hodai miak kai miak tuk. Ka bawinu ka ti hin cun mu ka tang ai dor khawh ni khor si. A miak tuk ning he. A miak tuk ning. Rawl chum na thiam chin lengmang. No zong ngai chin lengmang. Ziak ne nautat. Zeidah nautat ding um? Pathian fale cu kan tuahmi hi minung ca si lo Bawipa ca si ku cu. Zeidah nautat ding um? Ya dawt ding pei kan ṭhit hna cu nupi le cu. Sik ding maw kan ṭhit hna? Mit i met ding maw kan ṭhit hna? Na muipi he ti ding maw kan ṭhit hna? Nangmah nupi he ti ding maw kan ṭhit hna? Nupi le kan ṭhit tik hin duh viar hna aw. Duh dih hna ka dawt ka duh dih. Ka dawt ka ti lengmang ka dawt na sam in na ka check te ka duh dih. A zapi ten. Dirong ka nupi na si cu. Bawipa na ka pek mi. Dak ka van tenh ta la. Vawlei cungah nupi ṭha kon nan rel tu chun ah nupi ṭha kon nan rel. Vawlei cung nupi ṭha um lo. Cathiam zong nupi ṭha an si lo. Bible a rel tukmi zong nan si lo. Thla a cam tukmi zong nan si lo, nan zai tam tuk. Nupi ṭha timi cu nanmah a um lo, nanmah um lo. Nan vale thinlung a um. Nan van thinlung. Cucaah hika a ṭhumi pa le vialte ca kan duhmi hna um. Nupi ṭha na ngei ko nain nupi ṭha hmun na hmu lo. Cucaah na nupi ka thleng hlah, nangmah i thleng. Na hmuh ning thleng law nupi a chia bikmi a ṭha bik ai cang ko la. Zeitik dah nupi ṭha an si? Bawipa nih a ka pekmi ti na pemh tikah. Bawipa nih a ka pekmi nupi a si. Bawipa cu ka ca a ṭha bik khuakhangtu a si. Caan tam cu nupi ṭha kan timi khi kan nawl a ngaih pengmi si lem lo cu. Nun a kan cawmtu an si cu. Pem mu mu. Bawipa na kan pekmi nupi ṭha cu nun a kan cawm. Nun a kan cawm. Voikhat cu ka dawt nih nun a ka cawmmi ka chim la. Tampi lakah pakhat in. Kan kan naupa kan sin a um. Kan sin a um i kei kha bia ka chim tikah ka thunglei thian cu kai zuam ka ti ko nain ka hmurka ah a thiang lomi te um. Cucu ka hmuh fian lonak nih khan a thianter lomi si ka hmuh fian lonak nih khan kha tikah lungthiang tuk in bia ka chim ka ti ko nain khi ka lei i a ngaitu thinlung i impact a tuah dingmi kha ka hmu kho ti lo. Kha tikah zeidah ka hman sual ti si ahcun cucu a scenario te kha van chim ta la scenario kha tahchunhnak ah cu ka tupa cu si si ahcun bia ka chim i a theih a har tuk a hngalh a har tuk ka chim zong ah hin a duh ning khin a chim peng ko ka chim duhmi ka fian ai zuam bak lo amah sarem ning khan bia kha tleih pek a har taktak. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nupi nih an celh lomi cu bia an chim duhmi fian loin kan ummi kha an celh bak lomi si. Cucaah cun attention pek a hau. Nupi le bia an chim tikah tha tein nan le pei la tha tein ngai u pa le pawl. Nan siangpahrang pawl nih bia an chim tikah khan le pei in um law tha tein ngai u law ka lung a fiang maw fiang lo timi kha amah hal lengmang. Na chim ma si maw? Kai fiang maw fiang lo? Attention pek a biapi tuk. A biapi tak. Relationship ah number one cu attention pek a si. A biapi khawh ning khawh a si. Cu pa zong nih kan duh dih. Bia ṭha tein na ngeih lawnglawng ah minung tampi cu bia ngai loin a phi nan kawl cia. Mah kha nan hngalh dih. Chim ding lawng kha nan ruat le khat lei chim duhmi khi pem nan zuam lo. Cucu innchungkhar i ṭih a nung cemmi cu si. Relationship caah ṭih nung cemmi. Kei cu ka dawt hi attention ka pek. A bia ṭha tein ka ngai. Pemh ding tiang in. Ka pemh le pemh lo kha amah ka hal ṭhan. Ka pemh maw na chim duhmi? Kai fiang maw? Fiang bak ka zulh lai. Ka zulh lai. Zeirong ka ngaih cang zulh ding a si cu. Ka chim duhmi Bawipa bia hi nunpi na duh taktak ahcun ṭha tein na ngaih la. Nunpi biapi chelo nan ngai lo, nan ngaih sawhsawh la. Le leng nan chuah tikah zero he nan kir ṭhan la. Atu hin biaknak chungah kum zeizat na um cang? Na nun zeitluk in khan rem. Thawngṭha pulpi cungah ai chimi thawngṭha nih zeitluk in rem cang i zoh nangmah tein. Nangmah tein zoh. Na theih lengmang mi thawngṭha in na nun a si cang maw? Na chim lengmang mi hi na nun a si maw? Cucaah Farasi cu a ti, an chimmi bia kha an nunpi lo a ti. An chimmi bia kha an nunpi lo. Cucaah an bia cu ngai ko hna u, sihmanhsehlaw an nun cawng hna hlah u. Jesuh bak na ti cu. An chimmi bia cu ngai ko u ti, an nun cawng hlah u, ṭih a nung taktak. Nihin ah na chimmi bia na nun salo sual maw? Na fale na cawnpiakmi khi na nun a si lo sual maw? Laimi tampi cu kan fale kan cawnpiak kan nun salo. Pakhat man kan nun salo. Chim ngai, chim ngai kan kan chim an chim pakhat kan ngai ve lo. An huat tak kan fale nih khin. Kan thawh le phone zoh hlah kan ti le kanmah cu Facebook kan kau peng. Ziak kan nu zoh ve i thlak hlah ngakchia nih. Na nu ka si ka thei ti cu. Amak taktak cu cu dictatorship nan si ko. A uk bak in uk kha. Uk nan duh ṭung lo tu hin Laimi uk nan duh ṭung lo ngai u hi bia thling chim la. Uk a duh lomi vialte zeitik hmanh ah Pathian pennak nan lut lai lo. Never. Pathian cu uk lawng a duh. Zeiruangah Pathian a si caah. Pathian na uk kho lo. An uk a hau Pathian nih. An uk maw? An uk taktak maw? Nawl na pe maw uk dingah? Amah nih nawl a ngei maw? Na nunnak hin nangmah ma nawl ngei, amah dah nawl a ngei? Amah nih man hruai, nangmah na hruai. Thla na cam tikah teh nangmah duhnak lawng man chim, amah duhnak te pakhat nan siam maw? Nangmah duhnak tlin ding amah thla na cam, amah duhnak tlin ding thla na cam. Jesuh nih thla cam zungzal mi cu ka pa nangmah duh ning si ko seh timi a nun chung vialte a cammi si cu cu nawl ngaih timi obedience ma kha si. Let your will be done on earth as it is in heaven. Vancung ah na duhnak tuah si bantukin hi vawlei cung hin keimah nunnak hin tuah ve ko. Cucaah Bawipa thlacamnak kan cam peng. Zia kan cam, na pennak tlung seh kan ti ka te. What is his kingdom? Zeidah a pennak cu si? Pathian pennak nih ai tinhmi cu Pathian duhnak tlinter. Cu lo cu Pathian pennak kan herh lo. Pathian ma fim kan chim la nangmah le keimah nih. Pathian ma kan cawnpiak lai. Ma amah nih kan cawnpiak lai. Kan man ma kan uk lai, amah dah kan uk lai. Kan man ma rian kan fial lai, amah dah kan fial lai. Cucaah biaknak minung paohpaoh cu Pathian ka he rian an fial. Nihin Lai miphun nih kan tonmi ah hin Pathian tinhmi a um. Ngai u hi pathli ka chim la. Laimi vialte ngai dih u. Pathian duhnak na kawl hlan lo paoh Lairam a dam la lo. Nan duh voi thong khat thla cam u. Nan Pathian ka Pathian ka thei lo. Ai dan cu ka hngal lo. Kan challenge ngam dih hna. Ngai u. Vawlei pumpi hi Pathian ta a si. Hi tiang ka chim la. Satan hmanh hi Bawipa nih a onh lo ahcun rian ṭuan kho lo. Cu tluk cun kan Pathian a ngan. Hallelujah. Satan a ṭhawng ti hau. Pathian fale caah a ṭhawng lo. Kan Pathian a sawhsawh si lo. Know your God. Know your God. Na Pathian he hme tuk. Nangmah na fim chim chommi. Nangmah nih hruai haumi Pathian. Bia hlau cu Pathian cu. Zeidah kan biak? A nawl kan ngaih lo ah zeidah biak a hau? A nawl kan ngaih lo ahcun a nawl na ngai maw? Atu a nawl biak chim thluahmah la. Cucaah kan zei ti kha hika hin atu nai chimmi thiamthiam Philippi ah NIV ka van rel ta la. Your will be you will be filled with the what is that? The fruit of righteousness that comes through Jesus Christ. Jesuh Khrih a rami ti nuncan ziaza in na khah tikah ti cu nih cun Pathian kha sunparnak a pek lai. Amak taktak. Cu ca ka dawtmi ko na hi bia ka chim to lai mu. Minung hi Bawipa na sunparnak co seh, Bawipa na sunparnak co seh kan timi khi minung ca san a tlai nain Pathian ca san tlai lo. Asinain nangmah kha Jesuh na nai thuam chin lengmang i nai tongtong chin lengmang i Bawipa nangmah nawl si ko seh, nangmah nawl si ko seh, nawl na ngai i na minung hawi nih zeiti an chim zongah Bawipa tu na kawl hmasa lai, Bawipa hna tlak le ka ra lai, Bawipa hna tlak le ka ra lai lo. Kha tiah Bawipa ruahnak a hal lengmang mi nih hin Bawipa an lawmhter cu. Ka dawtmi kule ka nau hna, ni rak ngai hmanh u, nan fale nih khin aw nan fale nih khin maw anmah nih bia an khiahmi an in chimmi hna ah khin nan lawmhnak tlin deuh asiloah nawl an halmi hna khin dah nan lung a tlin deuh cu zaangfah hna man ruat ta u man ruat ta u na pa he nawl na hal ta maw ruahnak na hal ta maw nangmah ruahnak khi dah inform na tuah Nihin kan society cu mah kha si. Atu zong hmanh nupi le nan palh lengmang mi. Nanmah nih bia nan khiahmi khi dakaw nan vale khi inform nan tuah hna cu. Nan chimh hna cu. Tahchunhnak lam hna lam u. Facebook nan van zoh le Lai thil paw thar nan van zoh le kai cawk bak. Hi cu tlolh lo nga lo. A ka cawk lo kan ṭhen la. Cawk ding in bia nan khiah. Bia nan khiah nan mah tein. Nan khiah tikah na vapa hong lawi le hani na lawi cang maw? Na dawt ruang si lo, Lai thil na duh ruangah. Na rak ra le hani ti cang hnu ah khan cun nupi na dawt tuk ve si tikah khan eh, a duh mim ko hi ti pem sang cu um ti lengmang mi cu fian ngai si ve ko cu. No ka ti ahcun kan mual pho cang ti ka pem bak. Mitchinh kam sen eh si ko ne seh. A van ti tikah cun a lungtling tin an ruah. No. Never. A lungtling lo. Ti vawlei cung ṭih nung kha si. Vawlei cung ṭih a nung cem kha si. Duh na lo in hnatlak ter. Duh na lo in hnatlak ter kha ṭih a nung tuk. Na nu sinak kha hman riangmang i a na va kha a duh na lo hnatlak ter kha vawlei cung ṭih nung cem mi si. Mah kha dictatorship cu si. Cu si loin nangmah nih kai lawm tuk. Nangmah nih khan ah khoi hi hi ka duh tuk a si man selaw ka dawt ka hal lai i nawl a ka pek le kai cawk lai. A ka pek lo le um seh. Um seh. Ka dawt nih i cawk a ti kai cawk la. Cawk cawk bak hlah. Cucaah cun bia ka khiak lai lo. Ka dawt na bia khiak seh. Nan van ti nan dawt hong loi ti ka dawt. Mah te hi ka duh tuk le aw asinain nangmah nawl siseh. Nangmah nih a ṭha ko na ka ti biak le a ṭha. A ṭha lo na ka ti biak le ka duh bak lo. Ka duh bak lo. Timi kha zei a si? Obedience. Nawl ngaih timi cu si. Nawl ngaih timi cu si nawl a ngeitu siter. Nan pa kha nawl ngeitu siter i a nawl ngeihnak chungah nangmah kha submission tuah. Nangmah kha pek. Cucu Jesuh Khrih he relationship kan ngeih ning cu si. Cucu Jesuh le a pa relationship an ngeih ning cu si. Cucaah zeitik hmanh ah Jesuh nih amah duhnak request a tuah lo. A pa duhnak tu request tuah. Ka pa zeitindah nung seh ti na ka duh. Ka pa zei cawl seh ti na ka duh. A ti. Zohhmanh u Kana khua nupi ṭhit lio ah khan misur hang a dih cuahmah tikah a nu kha thi le sa si ve caah Jesuh ai bochan a zuan hnawh. Na Jesuh lungput cu a mak tuk cang. Jesuh lungput cu a nu kha focus lo. Minung le focus lo, a pa kha focus cang. Cucaah timi cu minu a ti a mak tak kha lio ah khan minu ka nu ti bak lo Jesuh nih minu a ti. Ka caan a phan rih lo. My time hasn't come yet. Ka nu ka pa chim duhmi cu a pa khuakhannak dah a nung peng. Ka pa nih zeidah ka duh piak, ka pa nih zeidah ka duh piak. Ni na mipi nih mipi nih tuah tuah an ka ka pa nih a fial tuah lai lo. Timi kha ka nu hmanh nih tuah ka ka tuah lai lo, ka pa nih a ka fial lo si ahcun. Timi lungput he a pa a bawh tikah my time hasn't come yet. Timi cu Bawipa hngah caah a si. Cucaah ka langhter duhmi cu kha tik a pa nih rian a fialmi kha nawl a van ngaih tikah a pa nih a khiahmi caan ah nawl a ngaih tikah cun a pa ṭhawnnak a lang. A pa ṭhawnnak a lang. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah biathli pakhat ka chim cang lai. Pathian nih hin zeitik hmanh ah nangmah le keimah ṭhawnnak, fimnak, thiamnak, hngalhnak in sunparnak a co bal lomi Pathian a si. Pathian nih a sunparnak pek a duh ahcun amah ṭhawnnak a hman, amah fimnak a hman, amah thil ti khawhnak a hman zungzal. Cucaah nan duh cun Bible ca biakam hlun rel ṭhan u law Laimi nih hin Pathian bia hi nanmah serem ning cio in kan rak tlaih tawn caah fiang deuh in rak rel ṭhan u law hi ka chimmi bia hi Joshua si bia si ruangah la hlah u. Nanmah nih Bible ca rel ṭhan u law ka palh na palh rak re te u. Israel mi hna ral an doh poah ah hin Bawipa nih kai thlak cang seh a ti si ahcun a tuah hmasa zungzal mi um. Israel mi hna an i bochanmi hriamnam kha hlonh dih u ti hna. Kei ka dohnak cu hriamnam ṭha ṭha si lai lo. Bible ṭha tein rel u. Nan ka zum lo a si ahcun Bawipa ai telnak ral dohnak poah hin minung ṭhawnnak a thlak ta zungzal. Why? Zeiruangah? Ral teitu hi minung ṭhawnnak si lo, keimah ṭhawnnak siseh ti ka hngalhter kan duh Bawipa nih. Pathian nih ai tinhmi cu keimah hi Pathian ka si hi. Keimah hi Bawipa ka si hi. Nanmah ṭhawnnak ai bochanmi ka si lo hi. Timi kha hngalhter ai zuam zungzal caah a tuahmi thil vialte a tuah dih Bawipa nih. Cucaah Faro a lung hahter lio zongah Faro nih Pathian ka si hngal seh ti a duh. Israel mi nih harnak an ton lio zongah Israel mi nih harnak chung a chuah kho tu hna Bawipa ka si ti kha hngal hna seh ti kha duh ṭhiamṭhiam Bawipa nih kap hnih ning in ka chim duhmi cu nihin ah Pathian nih ai tinhmi cu amah sunparnak lawng si. Cucaah kan sermi kan si nangmah keimah hi amah sunparnak ca lawnglawng ah kanmah duh paoh in nung ding ah kan sermi si lo. Kanmah serem ning paoh ṭhu ding ah kan sermi si lo. Nihin ah hi bia ka chim cang la. Atu ah nu le va nan daw nan i daw dih. Nanmah serem ning cio in nan i daw. Cucaah na innchungkhar dam lo. Chungkhar va ram si lo. Pa nih a nupi thinlung biapi a chia lo. Nu nih a va thinlung biapi a chia lo. Amah duhnak tu pakhatnak a chia. A daw lo ka ti lo, a dawt ko na amah serem ning a dawt. Cucaah atu hi nin chaw dam lo, dam nai sai lo. Lungtlin lonak tete khum zungzal a thli tein. Chim duhmi cu Jesuh nih vawlei nun lio ah khan a pa a lawmhternak ding caah cun amah serem ning a pa kha bia lo. Amah serem ning in a rian a ṭuan lo. A pa duh ning kha hmuh khawh ai zuam zungzal i pa duhnak a kawlmi lungput nih khan a pa duhnak a hngalhter. Ka chim cang lai mu. Cucaah ka dawtmi ka nau hna, nihin ah na thinlung nih hin Pathian duhnak a kawl taktak a si si ahcun Thiang Thlarau nih hngalhnak an pek lai. Nain Pathian duhnak kha na kawl taktak lo i thil ṭha na zuan hnawh ahcun Thiang Thlarau aw na thei lai sai lai lo. Never na thei lo. Biaknak minung cu hi ka chim te lai mu. Vawlei cu keimah hmun in ka chim lai. A ṭha bik ka ti lo. Vawlei cung hi miphun pali kan um. Keimah hmun in ka chimmi si. Number one, Adam fale pathum kan um. Pathian fale pakhat lawng kan um. Rak ngai ṭha tein. Adam fale pathum kan um. Cu fale pathum chungah an kal ning ka chim la. Pakhat atheist an um. Atheist cu Pathian hrimhrim a ngei lomi. Second, Pathian a biami an um. Sihmanhsehleh anmah nih an i thimmi Pathian an bia cio. Third, Pathian taktak a biami an um. Cucu Farasi timi khan si. Atu religion timi Hindu te pawl, Buddha ba te pawl khi kan se kan um. Pakhat cu atheist, Pathian hrimhrim ngei lomi. Pahnihnak religious people. Religious people. Pathumnak Christianity. Christian pawl biaknak chung ai tel ve mi. Sihmanhsehlaw hi Khrihfa cu a nungmi Pathian an bia ko. Cucu Bible chung kan hmuhmi Farasi khan si. Third kan hmuhmi Jesuh he aa pehtlaimi Pathian fa a simi hna kha kan hmuh ṭhiamṭhiam hna Bible caah. Cucaah Pathian pennak chung ummi cu Jesuh Khrih aa pehtlaimi. Khatlei kan chim si ahcun Jesuh nun in Pathian a pehtlaimi. Through Jesuh lawng in Pathian a phan khomi, Pathian si a phanmi kha Pathian fale cu kan si. Nain hika zawn i Khrihfa a simi hi Pathian fale an si lo. Khatlei ka chim si ahcun cucaah Johan chung zong kan hmuhmi cu Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha ti cu a zum lo ti lo cu. Atu hi ka thumi zumtu kan si ti sak lo maw? Zumtu kan si dih. Amah a zummi Judah mi hna kha cawnpiaknak a cawnpiak hna i ti. Ka bia hi nan zulh ahcun a ti cu kha. Ka bia hi nan theih ti lo. Ka bia hi nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si. Cu tikah ti Pathian biatak kha nan chuah rianṭuan lai i biatak nih luatnak an pek hna lai timi bia a chim tikah zumtu pawl kha an thinhang tuk i zeidah chim duhmi si? Abraham tefa kan si. Zei bantuk minung kan rel? Hosan man kan si ṭung lo a ti tikah hi bia hi chim Jesuh nih Abraham fale kha rak si taktak u law a ti. Bawipa nawl nan ngai la ti. Abraham fa si taktak u law a ti. Nihin ah hin aw ahodah Abraham fa taktak a si? Jesuh Khrih in Pa he pehtlaihnak a ngeimi kha Abraham fa taktak. Thiang Thlarau nih a hruaimi kha Abraham fale taktak. Judah miphun an si lo. Judah miphun an si naisai lo. Ka tiang a pem a hau. Cucaah ka langhter duh bikmi cu nihin ah hin zumtu cio cio kan i khat lo ma khan. Le atu a biaknak timi religion chung ai tel ve Christianity timi zong hi, Khrihfa timi zong hi. Cucu si, phung le phai an suai chom i anmah le phung le phai kha ṭhat tak in an zulh. Kha nihin a ding chim to lai ka pa nan lungfiang nan caah Laimi kan si caah cep tun kan hmang tawn. Cep kan tun tikah cun cep kan tun tikah cep tun thei ko lo cep tun cu zu awh ding caah khin kan tun tikah khin zu nih amah nih ai sialmi lam ah kan tun lai kam an sial piakmi chungah kha nangmah nih zu kong khi mil taktak in siam law cep tun man zing chiar vek man nangmah nih ai awh la. Sihmanhsehlaw a kong a ṭhat huaha lo zongah amah nih a siammi lam ah tun hmanh na bak la zu kha. Zeidah ka chim deuhmi si? Pathian cu amah nih a siammi lam zong a ton khawh si. Nangmah siam chommi lam ah Pathian ton khawh si lo. Nangmah suai chommi phung le lam ah zeitin Pathian ton khawh si lo. Ka hmu sual hlah u. CBMC Khrihfabu nan si tikah phung le phai neih a hau ko. Ka pat nan pat ka ti lo. Minung nan si caah minung caah san a tlaimi atu nan phung vialte hi ka chim la kai pal sin rak ngai thiam u. Nan phung vialte hi leng lei ca lawng san tlai, chung lei ca pakhat man san tlai lo. San tlai lo, completely san tlai lo ka ti lo. Leng lei ca san tlai, chung lei ca pakhat man san tlai lo. Chung lei nun a kan cawm tu Pathian bia lawnglawng a si. Lenglei ignore tuah ka ti lo, lenglei hal lo ka ti lo. Ka bia kha fian khawh rak zuam u. Sihmanhsehlaw bia ka chim ṭhan la. Chunglei rem hmasa loin lenglei a remmi nih Bawipa lung tong kho lo. Zeitik hmanh ah. Cucaah Farasi hna a ti, nan lengluang kha rem lengmang hlah u. Cucaah CBMC Khrih ah kunau hna kan phan piakmi hna cu hi a si. Keimah phan ka phan bia a si. Ka chim ko la. Lenglei nan zuan hnawh tuk. Lenglei nan zuan hnawh tuk. Amah khan ka chim cia. Hi nan lam nan ṭhin lo si a si ahcun hi nan lam nan ṭhin lo a si si ahcun fiang te ka chim la nan ngaichih te la. Zeiruangah nan min a thang tuk. Nan perfect tuk. Lenglei zohnak in. Nai Silver Jubilee tlawmpal te ka chim kha. Kai pal cu rak ngaithiam u. Nan min a thang, nan sifak tuk timi bia kha ra. Kei cu Pathian sal ka si caah ka chim ka rian si. Nan cohlan cohlan mah nawl si. Nan min thang bak. Thil nan tuahmi nan rual tuk, zoh nan dawh bak, perfect kan upat tuk hna, I salute you. Sihmanhsehlaw nan chung a lawng. Nan chung a lawng. Minung thangṭhatnak lo te nan kawl. Pakhat le pakhat nan thangṭhat le Pathian nan duh taktak lo. Thil nan tuah nan pur tuk. Lenglei fak tuk nan zuan hnawh. Thil thuam fak tuk nan zuan hnawh. Nan thil thlen tam tuk. Nan video ka zoh le uniform lo ni nan khat. Man fak fak an so la cu ma kha. Herh lo ka ti lo, dai thlang hlah u ti bia. Nan chung lei kha dai thlang hlah u ti bia. Kha kha lei kha cu nan perfect tuk cang ca khan hi pin cu kal ti hlah u zaangfahnak tein. Hi pin hi cu hi kan luan sual la. Ri um cu zei paoh hi. Ri um cu. Nan chung lei tu hi bih cang u tu cu. Chung lei tu hi bih u. Please. Please. Dawtnak in ka chimmi si. Dawtnak ka chimmi si. Hi bia hi mi zei fa man si biam sin chim ngam lo. Ka chim cia. Nan duhmi evangelist au na u. An soi khon lo. Nan van kan chon ahhin cun sualnak ngei lo khin nan lo. Nan van kan chon cu kan zumh viar. Nan thiam tak. It's okay. It's good. A ṭha ko, a ṭha lo ka ti lo. Jesuh na tina Farasi pawl hna kha kha zo. Lenglei nan dinfelnak kha thla cu kan fial hna lo ti. Sihmanhsehlaw a biapi deuhmi tu kha a ti. A biapi deuhmi chunglei tu kha rem tuah u. Huatnak lungput kha kaltak tuah u. Zoh u, Excellent Chin Community Center timi kha ka chim sual u cu. Zoh ka chim la si lo ka pan ka chim u. Nan nih cu nan kemh dih CBMC cu. Nan kemh dih. Vawlei lei ah number one. Ram le miphun caah number one bak nan si. Nan kemh dih nan fiang lo, nan kalmi nan fiang lo, nan ṭhat bak man nan fiang lo. Nan vaivuan dih. In everything, a khan perfect nan duh. I don't think so. Bible ṭha den rel please. Bible ṭha den rel. Nan mah nawl si ko eh, nan mah nawl. Kei cu Khrih sal. Ka chim ka rian a si. Nawl ngai le ngai lo cu up to you. Bawipa na bia kan ceih dih ko la. Nan duh le bia ka ceih u poi na sai lo. Bawipa biaceih ning ka si te ko la. Nangmah zong na duh ning pe bia ceih Bawipa biaceih ning in thil kal te ko la. Bawipa biaceih ning lengmang thil te ko la. Lai miphun an duh bom bia chim ko hna seh. Bawipa na bia ceih ko lai. Vawlei mi nih an duh bom bia chim ko hna seh. Bawipa na bia ceih ko lai. Zei ruang ah? Our Jesus is King of Kings, Lord of Lords. Jesuh cu bawi vialte lakah bawi a si. Jesuh biakhiahnak hi mi zei siangpahrang zong nan lonh lai lo. He is my Jesus, he is my Lord and my King. Hlanlio prophet hna zoh hna u. Hlanlio prophet hna zoh hna u to. Mi nu ning in bia an chim lo ca minung nan huat hna cu te. Bawipa nawl ngaimi zoh tuah hna u. Bawipa nawl ngaimi zoh tuah hna u. Zei thil dah an ton? Zei ton an ton? Mipi nan uar hna lo. CMC mipi uar ban do Bawipa uar. Mipi thangṭhat nan duh Bawipa thangṭhat. Bawipa thangṭhat a duhmi cu chunglei an rem. Chunglei an rem. Huatnak ka ngei maw? Zir ngeihnak ka ngei maw? Mi sual ka hmu maw? Chunglei bih caan a si. Chunglei bih caan. Cucaah hika in zei a ti? Kha. Cucaah cun hika hin vei ka kau ṭhan la mu. Johan thawngṭha ka van kau ṭhan zaangfahnak tein. Cucaah cun atu Lai ca kan relmi ah khan Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in nan nunnak a khat lai i cucu Pathian sunparnak le thangṭhatnak caah a si lai a ti. Cucaah Pathian hi nan hmur kan thangṭhatnak pe hlah u. Nan nun si hmasa selaw nan nun ah a luangmi Khrih nun tu nih thangṭhatnak pe seh. Cucaah Jesuh na fial lo a si ahcun zi ka van chim ta khat te. Jesuh ka zoh hmanh u. Jesuh cu an zoh tikah khan rih ti ka pa ka pa ka pa ka pa amah ti bal lo ka pa ka pa ti peng te si a hmutu vialte nih a pa an hmuh. Oh, a pa nawl a nung. A pa nawl in nung, a pa nawl in nung. Ti kha dawk a hmu an hmuh cu. Cucu dawk Pathian sunparnak si cu. A nun ah Jesuh an hmuh cu. Ka dawtmi kunam hna, nihin a nu le hna, na va nih Jesuh a hmu maw? Na nun ah Jesuh a hmu maw na va nih? Na nupi nih nun ah Jesuh a hmu maw? A si le keimah bia rak ka hal tuah o. A si ṭhial Joshua, na nun ah teh na va na nupi nih Jesuh a hmu maw? Halu. Ka fale ka hal hna. A hmuh hau. A hmuh hau. Cucaah keimah ka cawl lo. Keimah ka cawl lo. A hmuh hau. Cucaah ka langhter duhmi cu hika zawn ah hin van kau ṭhan a si. Johan thawngṭha a ngan hlei nga chungah a hme panga khan zei ti? Yes, I am the vine. Kei cu mitsur ruang ka si ti. You are the branches. Nannih cu a ṭengnge kha nan si ti. Those who remain in me. Those who remain in me ati. Keimah chung a hmunmi ati. Keimah chung a hmunmi a hmun a hau. Ka dawtmi ka dau na. Biakinn chung lawng ah Pathian um lo. Biakinn leng zong ah Pathian um. Na inn chungkhar zong ah Pathian um. Sia na kainak zong ah, rian na ṭuannak zong ah Pathian um. Khoika poah Bawipa um. Zei ruang ah thla biakinn lawng ah Pathian um ti kan ruah? Zei ruang ah thla Pathian biakinn chung biakinn chung kan ṭhut lawng Pathian hmai kan ṭhu ti kan ruah? Biakinn chung ah duh kan nung tuk hi zia leng ah deh. Zei bia dah kan chim? Biakinn chung ah sual kan phawt ngam tung lo zia biakinn leng ah sual kan phawt ne. Cu zeidah sullam si? Hi kan pumpa biak kan hman lo ca si ko cu. Hi biakinn lawng kan upat upat lo ding kan ti fawn lo hi biakinn hi. Sihmanhsehlaw Jesuh cu zahan nihin thaizing ai khah caah kan kalnak pu i khah awk si. Kan nun hi Pathian hmai nungmi cu kan kalnak phak khah khau si. Cu ca kan zei ti chim ka poi au duhmi te kho mu. Hi kan ti cu who remain in me and I in them. Keimah ka chung a hmun i kei zong an chung ka hmun ve lai ti. Keimah ka chung a hmunmi cu an chung ka hmun ve lai ti. Ka um ve lai ti. Will produce. Cu nih cun ti keimah thei kha a tlai lai. Nangmah thei tlai nga lo. Na chung a nungmi Khrih thei kha a tlai la ti. Na chung a nungmi Khrih thei a tlai produce much fruit for apart from me. Keimah sinin ai ṭhenmi cu ti. Keimah he ai ṭhen ai ṭhen a si si ahcun ti. For me, you can do nothing. Cucu ruat tuah u. You can do nothing. Zeihmanh na tuah kho lo timi bia hi fakpi na ruah hau. Zei ruangah minung nih kan tuah khawh tuk. Human intellect nih khua ruah khawh tuk. Minung thluak nih hin. Khon are conscious. Hi ka kan chia tha thleidan thia tuah khawh tuk. Cucaah biaknak paohpaoh cu Thiang Thlarau nih hruai hna lo. An chia tha thleidannak in an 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 kal. Cucaah anmah nih a ṭha an timi kha Bawipa nih a ṭha ti an ruah ve. Anmah nih a chia timi kha Bawipa nih a chia ti an ruah ve. Cucaah anmah hmuhning an rinh caah anmah hmuhning tu kha Pathian hmuhning an bunh. Cucu si lo. Pennak timi cu Jesuh ukmi cu kanmah duhnak kha kan kaltak i Jesuh duhnak kan i hrawm. Kha zo tuah a si le si lo chim cang la. Innchungkhar ah nu nih a duhnak a kaltak i a va duhnak ai hrawm ahcun remnak um lai. Remnak um lai. There will be peace. Va nih a duhnak a kaltak a nupi a hrawm tikah a nupi nih a duhnak a kaltak i a va nih a hrawm tikah there is peace because they become one. Pakhat innchungkhar cu pahnih kan si poah ah a rawk. Pakhat kan si poah a dam. Zeiruangah Pathian nih pakhat nan si ti. Jesuh nih keimah hi nan pe ahcun keimah pakhat nan si ti. Kha pakhat sinak ka chim cang la. A si ahcun atu nan sifak tuk hei ti ko sih. Kei ka sifak tuk ti ko sih. Mirum pa mo dirhmun ka chim ta lai mu. Zeiruangah Jesuh kan pe tik ahcun mo cu kan Jesuh cu kan va si kanmah kha mo kan si. Cucaah nupi le va dirhmun ka chim cang lai. Relationship pem hau cu. Jesuh he nai pehtlaih tikah hin nang cu a mo na si i Jesuh kha a va na si. Hi bia rak ngai tuah u. Nina a sifakmi nu cu a rummi va he a ngeih tik ahcun nan lungthli te ma u. A sifakmi ngaknu kha a rummi va ngei sel a sifak ti lai maw? A sifak ti lai lo. A va rumnak ai hrawm cang lai. Cun a thil thuam zong kha ai phoih cang lai i a va rumnak thil thuam ai hruk cang lai. A ruahnak zong ai thleng lai, a hmuhning zong ai thleng cang lai. Zeiruang ah mirum sining ai hrawm cang caah. Ka chim duh bikmi Jesuh zeiruang ah sifahnak paohpaoh hi rumnak na tei. Philh hlah u. Sifahnak paohpaoh hi rumnak na tei. Hruhnak paohpaoh hi fimnak na tei. Cucaah Jesuh Khrist a fim tukmi, Jesuh Khrist a thiang tukmi, Jesuh Khrist a rum tukmi a si tikah a sifakmi, sifak cun nan thei maw? Lenglei ka si lo, nun sifah. Chunglei i dawtnak sifah, chunglei i ngaihthiamnak sifah, chunglei i toidornak sifah ka chimnak si. Laimi hi lenglei cu kan rum kan kan ngei pah ko nain chunglei kan sifak taktak. Nihin kan ram i thil a can tik ah hin kan kan ruh le kan thlik zong a lang dih. Cu hlan vialte khi cu a tluang ngai ko, kan i khat dih ko. Leng zoh ah hin cun hallelujah hallelujah Bawipa ṭha kan ti dih. Thil kan van ton cimam cu hika huatnak vialte lang dih. Evangelist pawl zong kan lang dih. Pastor pawl zong kan lang dih. Mipi zong kan lang dih. Va thi seh, va pul seh timi ruahnak ṭhalo vialte kha amak taktak, amak miphun thleidannak Allah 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 Jesuh nih a hrawhmi kha nan ṭhit ṭhan, nan ṭhit ṭhan. Thleidannak vialte a hlonh dihmi kha nan pehtonh viar ṭhan le nan fim khawh ning, nan thiam khawh ning, nan dawtnak a ngan khawh ning hi zoh hmanh u, ṭih a nun khawh ning hi nan ral a va ṭha hringhran dah. A mak taktak. Nanmah tu Pathian si lo kan nan biak hna la. Cucaah zeidah ka langhter duhmi si? Jesuh Khrih nun a chimi chunglei ah dawtnak. Hi biak chim la. Pathian a lawmhter duhdawtnak cu Jesuh dawtnak lawnglawng. Unlimited. Kan ti si lo cu a sual tuk ngaihthiam khawh si lo. Thah awk a tlak. Jesuh cu bia chim bal lo. Jesuh dawtnak nih a ngaihthiam khawh lomi ka chim u pakhat tal. Bible caah Jesuh dawtnak nih a ngaihthiam khawh lomi cu nih zeidah a langhter? Jesuh dawtnak na ngeih khawh lo caah pei ngaihthiam awk a ṭha lo timi bia a chuah cu a chuah cu. Jesuh dawtnak ngei taktak law cu bia chuak ah lo. Jesuh nih ngaihthiam khawh lomi sualnak um lo. Nang nih cun na ngaihthiam kho ti lo zei ruangah nangmah dawtnak cu ri a ngei cang. Jesuh dawtnak nih cun na ngaihthiam khawh dih. Nang nih cun ngaihthiam a si. Bawipa nih bia ceih lai kan dawt bik unau hna. Nang nih cun ngaihthiam, Bawipa nih bia ceih lai. Nang nih cun dawt, Bawipa nih bia ceih lai. Biaceih nangmah rian si lo zei ruangah nangmah cu Pathian na si lo caah. Pathian lawng nih bia ceih khawh mi vialte he. Minung le minung bia na ceih kho lo. Mi zei fa hmanh nih. Atu ahcun kan sining vialte lang dih cikcek. A lang dih cikcek. Nihin ahhin ngaihthiam nun a chimmi pawl hi hoi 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 dai ai dan lomi thinghmui ma bantuk ning kan zoh cu. It's okay. Poi lo. Hodah ngaihthiam nun chim ngam? Zei ruangah mipi an ṭih cu, mipi an ṭih cu. Nanmah nan ṭih hna cu. Kei cu kan ṭih hna lo, kan dawt hna. Kei cu kan ṭih hna lo, kan upat hna. Kan chim cia hna. Nemmam. Pathian lawnglawng ka ṭih. Nan cu kan dawt bak hna. Bawipa na hngalh ṭhan. Dawt a kan fial. Ṭih a kan fial lo. Bawipa lawnglawng ṭih ding. Mi nih zeitindah kan hmuh lai? Mi nih an ka thangchiat sual lai. Mi nih zei an ka rel sual lai lo. Minung sin kai tum ta sual lai lo. An ka huat sual lai. A dong tiang ka chim ahcun an ka thah sual lai. Will we die anyway? Kan thi dih ko la. No one will live forever. You will die anyway. And you will be judged by Jesus Christ, not human beings. Na minung nih thiam an coh lai lo, na pastor nih thiam an coh lai lo, evangelist nih thiam an coh kho lai lo, Pathian lawnglawng nih bia an ceih te lai. Pathian lawnglawng nih. Keimah nih bia kan ceih fawn hna lai lo, atu hi bia ka ceih mi si lo, kan chim cia hna. Na duh ning in nung ko, nangmah nawl si ko. Atu kan fial hna lo tu hi. Bawipa na kan duh piakmi ka chim. Cucaah zeiti apart from me, keimah keimah nan pe cun zeihmanh nan tuah khawh lai lo a ti tikah hin zeidah chim duhmi si? Bawipa a lawmhtertu thil, Pathian a lawmhtertu thil kha nan tuah khawh lai lo tinak ka chimnak si. Kha cun nawl nan ngai kho lai lo tinak, nawl nan ngai kho lo tinak. Nihin Laimi nawl ngaih kan timi cu kanmah hmuh ning in thil a hmumi bia ngaih khi nawl ngaih kan ti cu. No! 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 Kanmah ruah ning a ruat ve mi vai hrawm khi dawk nawl ngaih kan ti cu. No! No! Jesuh ka zoh tuah u. Jesuh nih bia chimmi khi a donghnak ka chim cang lai mu. Jesuh bia chimmi cu ka pa, if possible, a si khawh si ahcun please get rid of this cup that you want me to drink. Dinter na ka duhmi hrai ka lak piak tuah. But sihmanhsehlaw let your will be done. Nangmah duhnak tu tuah si ko seh. A ti mah kha zawn te ah hin minung a sinak te kha Jesuh nih van langhter ta ve. Khatlei ah Pathian fa a sinak nawlngeihnak kha van langhter ta ve. Amah lei will a van chim ta ve. A si kho cu ka pa hri hai ko law sihmanhsehlaw a ti. But sihmanhsehlaw ka pa nangmah nawl si ko seh a van ti ṭhan. Cucaah Jesuh nih thihnak hai din. Cucaah pa nih timhpiakmi lam si. Ka dawtmi ko le ka nau hna, Pathian lawmhter na duh taktak maw? Don't cheat yourself. Nangmah le nangmah hleng hlah. Pathian lawmhter na duh taktak maw? Na duh taktak si ahcun Jesuh nun na cawn a hau. Jesuh nun cawn loin mizei fa hmanh nih Pathian an lawmhter lai lo. Cucaah Jesuh pe keimah i pe u. Keimah i pe u. Cucaah keimah thawng in a ti. Keimah nun kan hrawmh hna lai. Kan rum lai. Amah rumnak kan hrawmh lai. Bantuk rumnak mi vialte a ngaithiam khotu ngaihthiamnak. Mi vialte thleidang lo a daw khotu. Khat le ka chim cun ral hmanh a daw khotu. Nan ral kha va daw hna u. A chimmi ka chim la maw? Nan ral va hua hna u ti an in ti tawn hna kha nan theih a ti Bible ca. Asinain kei nih cun a ti. Nan ral kha va daw hna u law a ti. An hremtu hna kha thla va campiak hna u. Cu ti thla nan campiak hna si cun keimah na bia ka ceih lai. Keimah ṭhawn nan hmuh lai a ti. Hallelujah. Laimi, Laimi. Nihin kan miphun hi luat nan duh maw? Nan duh ahcun dai ti um u. Cawl ti hlah u. Bawipa sawm u. Bawipa nangmah cawl cang. Bawipa nangmah cawl cang. Nan ngam maw? Bawipa nan cawlter ngam la maw? Bawipa cawl tuah si ca. Hallelujah. Bawipa cawl tuah si ca. Pathian bawm hlah u. Don't help him. Cucaah cun Pharaoh siangpahrang pa nih khan a lung van hahter cem a van dawi hna Israel van dawi hna le Moses nih don't be afraid ti hlah u ti hlah u Bawipa nih zeidah a tuah lai ti kha zoh u ti hlah u mi vialte hna Bawipa nih a tuah dingmi kha zoh tuah u. Know your God. Know your mighty God who is your protector, who is your deliverer. An kham khotu pa na Pathian who get out you from Egypt. Israel chuan na Pathian ka zau tuah zeidah tuah lei ka zau tuah ti hna cu ahodah si mah kha Moses khan hngal maw? Aho a Pathian ahodah ti a hngal tu pa si cu. Atun mu Pathian hi aho a si ti hi fiang law nan hna ngam tuk la. Ah, what na biakmi Pathian hi fiang taktak law. He is the mightiest warrior. Vawlei cungah raldo a ṭhawng cemmi cu kan Pathian a si. Bawipa raldo tik zo hi an ral pawl kha a molhter rian hna le anmah le mah tukter rian thi dih ko cu. Tuk a hau lo cu Bawipa tuah khawh dih cu. A duh le khuai ngal hman kho, a duh le a duh hmang ko seh na man tuak piak hlah Pathian kha. Nan nih cu nan fim tuk lai Bawipa nan thlam hman nga aw. Kan ral kan tuk piak mek pi ma hman nga maw? Asiloah nuclear ma hman nga ti nan ruah no. Ka Bawipa Bawipa hriamnam si bal lo. Bawipa hriamnam si bal lo. A ti kha he make them confusion. An thinlung a tuai tamter viar hna le a ti. Anmah le mah i du le an thi dih ko ti. Israel mi hna pakhat man cawlcang hau lo tein cu tikah Bawipa na tuahmi kha an zoh na ti Israel pawl nih. Bawipa na tuahmi kha an zoh ti hallelujah Bawipa na ngaimi cu Bawipa tuahmi kan zoh. Kan man zeihmanh kan tuah lo. Cucaah kan tuah ve lo caah sunparnak kan co ngam ve lo. Kan tuah ve lo caah keimah nih ka tuah kan ti ngam ve lo. Kha zoh hmanh u, na tuah lomi ahcun sunparnak co ngam hi maw? Bawipa nih a tuahmi a zohmi cu nawl ngaimi an si. Nawl a ngaimi nih Bawipa nih a tuahmi an hmuh. Bawipa nih a tuahmi a hmutu nih khan Bawipa an lawmh, Bawipa an thangṭhat. Nihin na nunnak hin Bawipa nih a tuahmi ṭhat in zoh law na hmuh lai. Bawipa nih a tuahmi ṭhat in zoh law na hmuh tikah cun nai lawm lai. Cucun minung a kan lawmhtertu hi chunglei hmuh khawhnak a si. Nihin kan miphun nih kan tonmi hi a har kan ti ko lai hmaan ko, ka theihthiam ko. Sihmanhsehlaw Bawipa ai tinhmi hi hngal taktak u law ne lawm la. Biatak te. Bawipa nih ai tinhmi hi hmu kho law ne lawm lai. Cuti ka ti tikah harnak kan ton ruang ka chimmi si lo. Harnak nih in lawmhter hna seh ka timi si lo. Pathian tinhmi tu nih in lawmhter ka timi si. Nan hngalh hau, nan hngalh hau. Nan fiang dih kan fiang dih cio. Minung hi harnak kan ton tikah dawkaw Pathian hi kan hmuh khawh deuh cu. Harnak kan ton tikah daw Pathian hi kan neih deuh tawn cu. Harnak kan ton tikah daw thla kan cam deuh tawn cu. Cu tikah thla kan cam deuh tik kanmah nun lang deuh deuh cu. Bawipa na neih deuh deuh ahcun nangmah nun lang deuh deuh lai. Cucu Pathian fa na si taktak ahcun na cohlan a hau. Na cohlan a hau. Cucaah ka langhter duh bikmi cu hi bian ka donghter cang la rak ngaithiam mu sau deuh ka chim sual ahcun. Cucaah Jesuh nih a kan timi cu keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Cucaah keimah nun tu kha ngeih i zuam u. Cucaah seek first my kingdom, live righteously, and all things shall be given to you. Ka pennak kawl hmasa u law cu ka pennak chung ahcun nawl ngai tein um u law nawl ngai ti um kha dawk ka dinnak si cu. Minung hi nawl ngaimi paohpaoh khi a ding na hmuh hna la. Bawipa nawl ngaimi paoh Pathian philh a dingmi kan si cu. Nangmah zong khi na nawl ngaimi kha miding na hmuh bantuk in Bawipa zong a nawl ngaimi kha miding a kan hmuh ve. Cucaah ka langhter duhmi cu live righteously in his kingdom ka pennak chungah dingfel tein ka nawl ngai te mu law ti. Vawlei nan herhmi vialte hi kan pek na lai keimah cu Pathian ka si tiah Bawipa nih a kan ti. Cucaah ka dawtmi ku le ka nau hna vawlei ah hin chikhat te khua kan rak sa i vawlei cu Bawipa nunnak kan hlanmi a hmang ciomi kan si. Nihin i kan nunnak vialte hi kanmah ta si lo Bawipa ta a si caah nihin kan nunnak hin Bawipa duhnak a tlin khawhnak ding caah Bawipa tuchun thawk in kan nunnak ah nangmah nih hmunhma la law kan nunnak i hman law i hman law keimah ruahnak keimah hmuhning keimah duhnak si loin nangmah hmuhning nangmah ruahnak nangmah duhnak tun ka hruai law nangmah sunparnak tu kha ka nun ah lang ve seh. Nu vawlei cung na ka hlanmi nunnak hi hmun sullam ngei ve seh timi lungput in a pennak hi kan nunnak ah hmunhma pe hna usih timi kha Jesuh min sawm kan duh hna. Minung lei kam ka chim palmi sin rak ngaithiam u law. Nan ca hmual ngeimi si ahcun Bawipa sunparnak si ko seh.